Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Contempliamo. L'alma nella te concedi, e tu senza velo mostri il tuo fulgor nelle Eh sì, beh, spacca delle camere. Imbriagoni, si fadet firmai bufendi. Ah? Imbriagoni, s'apu nau, si fadet firmai bufendi.